Rangkachak khawpui mawi taka chun. Khawpui mawi taka chun. Chun ni a tla ngai naw. Chatuonin a var zing. Mi thienghlim an sandamtu an inphak a. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Le tuhin lungdaw hawngna hun ser ei hang hmang ding a ni a. Hieng deuin arrangement hei siem inla ka nuom a. A bik takin Pu Bunglinkung a nuhmei le nauhai hi lai thlan bul hnai laiin hung hai sien la. Chun Pu Ramngilo le sunghai khom hi tieng hungin, a sung le kuohai kha hi tieng pang hin hung khawm deu inla ka nuom a nih. Lungdaw an ziek tiem langna hang nei ei tih. Bunglinkung, 10 September 1970 to 3rd November 2008. Aw, a van hoi awm ngei. Hmangaiin i Lalpan a lo pawm ta che. Hi khawvel ram hi ngai ta lovin, van hmangaina par tlanin i leng ta si. Oh, how pleasant it would be. Your Lord has embraced you in love, warning no longer this earthly realm. You have now enjoyed blooming heavenly bliss. I unauhai Mrs. Ramhuni, Lalramluni, Mr. Ramhminglo Hmar, Mrs. Lalbiekkim, Miss Lalsiemkim, a nuhmei Mrs. Laltlingzo, i nauhai Miss Esther Ramngaium, Miss Florence Vanrammawi, Miss Beth Bungremmawi, Miss Lawrence Bungthangpui, Mr. Gospel Bungzarlien. Date ni 8, thla 1, kum 2020. Chu hma chun hi ei second session ding, ei hun hnina hi dar 1-a sawn Late Pu Bunglinkung hai in tieng ei hmang ding a nih a. Chutaka chun program sei lem khawm ei la hmang ding a nih a. Hi thlan hmuna umtuhai popo hi in tieng program khawm hi in neituhaiin an ta dinga hung inpe ta si si chu a tawp mi hei tlungpui seng dingin Pathien hmingin an fiel cheu a nih. In tieng panga program sei lem a um a, chu program khawm chu mi hmangpuiin zan tieng huna Pu Bunglienkunga hminga ruoi buotsai nuhnung tak hi mi awtpui seng ding khawmin ngaina takin lungril le ti tak zetin in neituhaiin an mi fiel a nih. Chu chu fielna chu sukpuitling seng dingin Pathien hmingin ei ngen a nih. Tuhin Blessed Choir-a inthokin Pathien inpakna hla ngaithla ngei ta. Chu zoa chun par inhlanna hun ei hmang ding a nih. Ramhminglo le a sunghai ei hang ko zawm nawk nghal ni raw se. Tuta hung inhlan mek hi Pu Ramhminglo le a sunghai an ni a. Chu zoa chun unaunu Lalramlun le a sunghai Mizoram inthokin. Tuhin Pi Lalramluni le a sunghai Mizoram inthokin. Hi zoa hin Pi Lalbikim le a sunghai. Anni hi Pu Bunglien kuoma piengpui unauhai an la ni pei a nih. Anni hi Shillong inthoka hung an nih. Chun tuhin a nihai Pi Zachawng le a sunghai. Hi zoa dingin Pi VL Hmuki le a sunghai lo inring sien la. Hin hung zawm nghal hai sien la, ṭhang a tih. Hun a lak sawt nawna dingin Pi Hmuki le a sunghai hin hung zui nghal hai sien la. Chu chu zoa chun Pi Remi le a sunghai, a nihai an la ni pei a nih. Pi Remi le a sunghai hung zui nghal ro. Hung zui nghal ro. Chu zoa chun Pi VL Sangi le a sunghai. Inhmaw lovin. Inhmaw lo la. Hi hi Pi VL Sangi le a sunghaiin hung zui ve nghal hai sien la. Chu zoa chun Pi Kapkim le sunghai lo inring sien la. Pi Kapkim le sunghai. Hriet zingna, Pu Gunglienkung, 1970 inthawka 2008. I sakruong lei changin fang khawpui lo inlawi ta la khawm, i kut hnung, i thu le hla mal tinhaiin dama la umhai hrui ang a mi la zem zing. I thiemna le theina popo hmanga ICI Central Choir Conductor mawphurna kum 1996-a inthawk 2008 chen chela rawngbawlna hring tak i lo nei hi hlu le ropui kan tiin kan innghil nawh. A rawng i bawl hlak chung Pathien chun i thai le hreichawihai huolhimin veng zing sien, intuokkhawmna ni ropui taka chun lan tuokkhawm nawk ngei ei tih. Independent Church of India Central Choir, ni 8 January 2020. Lal lengna Zion khawpui. Kan zin lam, a phuok lai chun, kan zin lam ka hraw mek laiin, dam a tia, chang hni chun, kan zin lam ka hraw zo pha, dam lo tia. Sun hla ti dim, van ti ngaina tam tak lo siem a, hun hmasa tienga a lo inhawi hmasa ding ti hriet lawk ang elin, chuleiin, keini khawmin kan ngaina hle a, tuin kan hung hril ta, tuin a hla phuok ngei hmangin, Pathien pakin, ama hriet zing ding ni bawkin, sak kan ti. nal zia ka hriet a. Amen. Vawisun nia lungdaw ding program kan hei siem hi, keini insung khatin intak kan ti khawp el a, amiruokchu, rawn ding fel tak tak hai kan nei a. Kum 2008-a thi kha vawisun ni chena lungdaw hai, vawisun nia kan daw chau khawm hi ṭhenkhat mi ngam tlak deu deu hai chun ieng ang am a na, in daw tum naw am a, in ngaisak naw bak an mi ti tawl a. Amiruokchu a thu ziek ding buoia buoi kan ni a. Ei hotupa a bik takin Independent Church of India, ICI hotu ditum tak Pu Darsanglien Doungel kha a dam lai daia inthawk tak khan Hmar ṭawngin ziek a, English-a inlet tir tuma kan inbiek fel pui vawng. Kum thaw inla lo let ka ti tia chu, amiruokchu a he thu hei phuoktu ding tak kha kan um ta naw a. A chunga thu hei phuok chi kha chu kan ngam naw seng chu ni ka ring a. Amiruokchu kum hung inher peiin, kan makpa khawm ni sien, Solomon T. Hmar-in, a thu phuok rak a ṭul lem ama hla a hril vawng an ta kha. Ama hla hi ziek tawp el dit naw am a ti khan. A ni awm naw e ka ta chu chun kan buoipui ta. Vawisun ni ei tung a ni ti chu hun hmasa ka hril ni sien. Vawisun nia program ni hung hlangpuitu hai kuoma lawmthu ka hril a, chun hi program puisui taka mi rel bawl pektu Muolvaiphei ICI Local Committee chunga lawmthu ka hril a. Program siem ding a ni tawng khawm hin in dit dan hai hril dingin an ti a. Ka dit dan hai te an mi lan hril tir hai dam khawm kha, an chunga ropui ka ti a, lawmthu ka hril ni sien la. Chun, thlan siem, thlan hi mawi taka hei siem kha kan nuom ve bawk si. Kha lai kar khan iengtin am aw ei thaw ding tia kan inngaituo a, amiruokchu a reng a rama pakhat maw en phur vawng chun chu a thei naw ding bawk si ti khan, sung le kuo kan inrawn tlang a. Tuta Bunglienkuong a thlan, a lung tak tuta zieka um saw Mizorama S.L. Sailo, Aizawl min a hung tum a ni a. A hung chawkna khawm a sawt tak khawp el a, kum iemani chen a ni ta a. Chu ka ti ang chun ziek thei loa kan um lei khan kan sie ngat ngat a, mi ziek pek dinga kan ti kuoma khawm khan kan lak sawn nawk a, chun kan sawn, kan sawn, kan tu vawisun ni ei tlung a ni ti chu ka hril ni sien. Chun thlan lung ziekna chungchang thua khan, a bik takin hi kei lem chu ka nauhai Seven Sister an ni a. Chun Bunga nauhai hi nuhmei pali an um bawk a. Mak kan hau khawp el a. Kan makhai an fel ka ti em em el a. An kim ka ti bawk a. Mak khata mistri thawhai lem chun building in ṭha tak tak bawl thei vawng dam, hla rawngbawltu dam, lung ziek thiem em em el dam kan lo nei bawk. A kan chikim em emin ka hriet a. Ma khauna nana chu chikimna ni kan ti la. Chuong chun an theina ang sengin an hei thaw khan, sawng ang sawn vawisun nia ei thlan in, ei thlan hawng kha kan hei tlung a ni a. Anni le Pathien chunga lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun vawisuna fak ei hei, fak le dawn ei hei buotsai a um mek hi a bik tak elin ka sangnu Lalbiekkim, a naupa Lallianzam, a ruol a boss nu hei ti el inla, Mimi Fanai Aizawlin lungdaw ding kan hei hril phing khan, Buonglien-a lung indaw ding chun, i pu Buonga lung indaw ding chun, siel in ti khawma siel, an naw khawma Manipur bawngchal lem tak in ti khawma ka tum reng reng ding a ni ta. A chunga hin kan lawm bek bek a, lawmthu ka hei hril sa bawk ni sien. Chun, hieng anga fak ei siem ta ding si khan chu tiin, Buonglien-a tu le tehai, Delhi tlanga mi ni le Mizorama mihai, hmun tin ram tina umhai khan an hei deng khawm a. Chuong an hei deng khawm chun vawk khan hung chawk ve nawk a. Chuong ang chun thil kan hei thaw tung pei a nia. Chun, vawisun ni hin lawmthu ngawt hril ding a nia. Amiruokchu keiin hun ka lak sawt taluo khan chu thil remchang ni dingin ka hriet naw a. A bik riau lai hril nawk ka ta. Central Choir le Blessed Choir hai in chunga lawmthu ka